Паллӑ чӑваш драматургӗ Николай Терентьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче астӑвӑм каҫӗ иртрӗ. Тӗлпулӑва драматург пултарулӑхне кӑмӑллакансем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пухӑнчӗҫ. Николай Терентьев Канаш районӗнчи Кашнаруй ялӗнче кун ҫути курнӑ. Луначарский ячӗллӗ театр институтӗнче чӑваш студине пӗтерсен малалла Чӑваш педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Николай Терентьев ал ытла пьеса тата сценари ҫырнӑ. Хӑй те тӑлмачӑ пулнӑ май вырӑс классикне тата совет драматургине чӑвашла куҫарнӑ. Унӑн сӑнарӗсем питӗ уҫӑмлӑ. Вӑл ҫемьешӗн мӗнле ҫын пулнӑ? Ҫемьешӗн питӗ ачасен ҫав тери юратнӑ. Ну, вӑл ытларах халӑхшӑн пурӑннӑ, театршӑн пурӑннӑ. Килте эпир ӑна сайра курнӑ. Яланах гастрольсенче ҫӳренӗ. Колхозсенче ҫӳренӗ. Сайра хутра ҫулталӑкра ҫур ҫул килте пулни вӑл пулман-и? Яланах вӑл творчество ҫурчӗсенче канма ҫӳренӗ, сывалма ҫӳренӗ. Тӗлпулӑва драматургӑн ҫывӑх юлташӗ Иван Христофоров та хутшӑнчӗ, ҫыравҫӑн юратнӑ юррине шӑрантарчӗ. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑнӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кам каяванӗ? Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов.